Iang oh kaselehlie. Rahnwet kiht weliepe kan sang kempa en Public Safety Division en Fish and Wildlife pil pwurehng patoh nan radio station pwe sen pil kapehse oh katakataman sapwellimatail kosonned akan en paliemar oh pil palieset, a mwohn aht pahn patohiong nan aht tungoal kapehse, I men patohwan sohte tiengki oh wia aht tungoal sakaradahn wahu oh keipweni pohn RXO ko en Pohnpei ieu. Patohwan wauneki Isonahnken ko wahu lingaling ong sapwellimahr likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimahr Kepina en wehin Pohnpei, Lieutenant Governor, Speaker en Legislature, wauneki Chief Justice oh iangahki sounkopwung kan, lapalap keidi kan koaros, me wahu konehng en doke oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehin Pohnpei unsek. Ni souwer weliandi Director en Public Safety oh wia tungoal rahn mwahu oh popohl en pahr kapw ong tohn wehin Pohnpei unsek. Eri rahnwet kiht pwukat men pwurehng kataman sapwellimen wehin Pohnpei kosonned me pidada mwahmw mwanger oh peneinei en mwanger kan. Mesen kosonned SL nempe 2L-106-81, iretikitik 5-2, e sansal me nan sapwellimatail rules en kosonned en wehi pokon en Pohnpei, e inapwihdi netilahn peneinei en mwahmw mwanger tepdahr ni ehu en sounpwong wet January, oh pahn lel ni 31 en sounpwong en Mei. Met me wehwehki nan erein sounpwong limau, sohte mweimwei aramas lipilipil en netikihla de pil pwainda mwanger. Pekipek ong mehlel irail sousid kan oh market owners kan en pil iang oke oh oke inengen kosonned wet pwe sapwellimatail oh atail tungoal ehupene me pahn inenen kolokol lingan oh saramwahu oh onopada mwahu en nennenmatail wehin Pohnpei. Kosonned en wehi e pil sansal me sounpwong wet kosonned pil inapwihdi seiseidahn wehi sohte lipilipil uwen sais. Pil pwurehng kataman me kosonned inapwihdi aramas lipilipil men en ale de doahke tohren wehi de wehi me mi pohn sahpw de pohn oaroahr. Alimang oh urala me kolokol kutohr pil sohte mweimwei en seiseida de kolokoldi. Pil pwurehng kataman sapwellimatail wasahn nahn kan de marine protected area kan en pil sansal me wasa pwukat de wasahn nahn pwukat sohte mweimwei aramas en kotolong de apehlong loale. Ei tungoal sakaradahn wahu kapatapat. Kosonned en watershed pil pwurehng kataman me nan wahl akan, ohpis katohrehla wasa kei likin sahpw manaman kan oh wasa pwukat wia wasahn nahkpene pwareren kapai kan en pil kosonned pil inapwihdi aramas sohte lipilipil en kotolong nan wasa pwukat ni sohte ale mweimwei. Kosonned en mwuroi pil sansal me sapwellimar oh atail tungoal kosonned me pid mwuroi inapwihdi kolokoldi en mwuroi sang nan sounpwong en January lel Nopempe. Pekipek ong tohn wehin Pohnpei. Mehlel kitail souset oh soumwet kan en iang sawas oh apwalih sapwellimatail kosonned akan. Mehlel tehte kepikipik kan pwe iei tehte pwukat me pil kin kihong lingan oh soaren wehin Pohnpei sarawi wet. Pil ni ansowohte pwe onopek oh soanamwahu en kak ngedarla oh dien mwuhr kan en pil iang paipaiki oh linglinganki sapwellimatail tehte kepikipik kan. Kalahngan en kupwur koaros, a ih met me kaimwisekala sapwellimatail program en rahnwet. Lao lel ehu ansou, kalahngan oh kaselehlie.